Ha foi in estado de emergência, nebe implementa ia Timor-Leste, nebe implementa o si fulan março tinan rin rua ruanulo, tamba virus corona. Problema nebe comunidade barak enfrenta, maka problema falta aihan, laos de tia capital dili, maibe ia mos municipios ia teritorio Timor-Leste. Kondisaun idane halo ime barak preocupa, tamba susar basira atu hetan rendimentu hode necesita sirania necesidade lor-loron. Tambane BNU Timor hanesan parseru permanente Jemen fo apoyo liusi programa Jemen Hadomi ho ditulu necesidade basike ba familia kibit like sira ia kapital dili hanesan suku Bairopite Manlewana Komoro nomos lahane. Direktur Jeral BNU Timor Paulo Lopez nomos direktur komersial BNU Timor hateten BNU hanesan parseru nebe durantene sempre fo apoyo ba aktividade Jemen husi inisiu to in loron. Tambane BNU ihana fatin politika no meus ho di fo apoyo familia kibit like sira nebe precisa tulun lihusi programa Jemen Hadomi. Foi contactado pela GMN que nos lançou um desafio de apoiar algumas famílias carenciadas de Dili. Isso é algo que se insere na nossa política de responsabilidade social. E, portanto, desde a primeira hora que correspondemos a essa iniciativa. E aquilo que vamos fazer é dar um contributo a várias famílias carenciadas, que constitui a entrega de um voucher de 50 dólares a cada uma das famílias, 40 famílias. A iniciativa do nosso parceiro e também cliente de longa data, que é a GMN, que efetivamente tem estas ações diretas de ajuda na comunidade, que é a melhor forma de ajudar as pessoas e as famílias que precisam. Obviamente, o BNU associa-se sempre a iniciativas que tenham retorno direto na comunidade. Sefi Aldeia Halimutin, Suku Bairopite, no Sefi Aldeia Betoleste, Suku Komoro, Lori Beneficiários Nianaran, agradece ba apoio nebe oferece husi BNU Timor, li husi Jemen Hadomi. Tamba apoio nebe sirahetan, bele responde ona sirane preocupação, ho dihein subsidio husi governo nebe to agora sedao kia certeza. Agradece tebes ba apoio nebe makfo. Pirhauni hare durante ne comunidade, kibit laiki halde edane, sidau kehetan apoio husi parte rumah, mudar autoridade, agradece tu tebes ba apoio nebe ovinfo, mas que itu anggabara, bere sustentan itik da lorong ida rua para hori hein, subsidi nebe ma kita ni estado sira promete ona, ba itania po husi. Nebe hau lori kibit laiki husi alde a halimutin, ni reza na fatin ba maroma, katu harai tulung, ko grasa, ba zemeng hadomi nomos benu, atu bele kobensan ba yeta po sira susesu. Ita bele sustenta itu nia moris iha estado emergensi ida nia. Tambe dene au solamente hodi anu kumdar ini naran tomo akar hatu agradecement tuai ba grup jem hadomi namos ba benu poi tu bot sina tulung bele azuda hanya kumdar de sira iha lorong ida o kalang ida bele sirnia ahi dapurnia la bele mate hotempu ida estado emergensi dan. Apoio nebe ofrece husi BNU Timor maka voucher honia valor osan dolar americano 50 bakada familia. Necesidade hirak ne beneficiaru sira bele foti ia supermercado sira ia dililaran, hanesan lider supermercado, centro supermercado, jacinto supermercado, nomos lita supermercado. Hafuin simu voucher husi BNU, beneficiaru sira balun, hakat kedas ba supermercado, hodi sosa sira ne necesidade nebe sira precisa. Argentina Cardoso, Balbino Gonçalves, GMN.